nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũmanyĩthye maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba witũ o ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Katwamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amanyĩw'a na kwĩkĩwa mbĩnĩ maikonanw'a na kũvĩvya nyũmba sya kũkoma sukulunĩ wa imwana wa Matũngũlũ. President Ruto kũweta kana akatia ũla ũkethĩwa amũatĩĩe ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027 na kula mbee wa milioni 2 kana 3. Fred Matiang'i kũumanĩa kũvithũkĩwa kwa Gachagua, maovisa ma volisi maitũlwa mũtĩ kwa kũtũmĩa vinya. Na Gavana Malombe kumĩla mbee wa nzama ya Senate kũelesya ũtũmĩki wa ilovia kauntinĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya atĩ ũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩkũlya, we nũkwona kana President William Ruto akasinda ũnyuvani wa mwaka tũendete kwa kula mbingĩ, o tondũ waweta mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ vala ũkwasya kana akasinda na mbee wa kula milioni 2 kana milioni 3 kwa ũla ũkethĩwa amũatĩĩte? We nũkwona kana President William Ruto akasinda kula sya mwaka tũendete kwa kula mbingĩ o tondũ ũkũweta? Ũtũmani waku wa yĩĩ kana yĩe na ũelesyo waku tũnengelelye kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmakanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeete na vilingi wa maũvoo. Ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendeeie na kũtwĩloela ũĩ. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana amanyĩw'a ana ma sukulu wa imwana wa Matũngũlũ nĩmeekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma isalũ kuma Kangundo maikonanw'a na mbanga ya mwaki ĩla yavutha malĩ ya lato mũnene sukulunĩ ũsu, na vala nyũmba itatũ sya kũkoma amanyĩw'a syavya ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Nĩ kumanwa na kĩĩ vala mũvĩa wa kĩsomo ũvonge wa Kangundo wavinga sukulu ũũ kwa ĩvinda yĩtesĩwe na kwambĩĩa kũthiana na kũmantha nzĩa sya kũtumany'a mũuo katĩ wa amanyĩw'a na ũũngamĩi wa sukulu ũsu. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Amanyĩw'a aya mayumaalũka sukulunĩ ũyũ na kũsyoka mĩsyĩnĩ kũla manekalĩte kwa ĩlungu ya myei mbee wa ĩlĩ. Ũũ nĩ ũsũlo ũla matia sukulu ĩtina wa wanangĩko mũnene kumĩla mavĩvya nyũmba syoo sya ũkoma. Kĩko kĩla kĩtwĩwe masaanĩ ma wĩoo na kũtia ngalama nene, vate na kĩndũ o na kĩmwe kĩnovow'a nthĩnĩ wa nyũmba itatũ sya amanyĩw'a sya ũkoma. Sila Mũtĩsya na akĩweta kana mĩtuo mĩthũku katĩkatĩ wa amanyĩw'a ma sukulu nĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, o na vamwe amanyĩw'a kũendeea na ũtũmĩa ndawa sya kũmila, kĩndũ kĩla aũngamĩi ma masukulu vamwe na asyai maĩlĩte ĩkĩa kĩthito na kũĩkĩĩthya kana nĩkyaũngama kana kũoleka. Nĩkũlyo kwa ndaĩa asyai ala twĩ na syana masukulunĩ, tũneene na syana sitũ, nũndũ syĩko sya indiscipline nĩsingĩvie mũno. O na twĩ report kana vaa ve syana inakwatĩtwe na vangi o vu mbeange, na syĩndũ sya mũthemba ũsu ta ti nzeo, nũndũ vate discipline, syana iyĩsa ũsoma nesa. Asyai tũneene na syana sitũ. Asyai tweew'a kĩndũ kĩtonya ĩmbwa kĩendee, kĩtonya kũete ũthũku masukulunĩ, semba sukulunĩ kwaku ũneene na principal, ũmũelesye, kana ũngũnĩe simũ, nĩwĩsĩ simũ wakwa, ũngelesye, na maũndũ meũthi nesa. Nũndũ ta watatũ sya damage ĩla yeekwa vaa ũmũnthĩ, Matũngũlũ Boys, ũkw'a no asyai mekũĩva that damage. Ĩtina wa maovisa ma volisi na ala makwĩka ũkunĩkĩli kũvika sukulunĩ ũyũ, amanyĩw'a ana nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kũsyoka kĩsesenĩ kya volisi kya Kangundo kenda kũtetheesya kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli. Hakuna kuingia ni dorm, ni kwa gate na kutembea. The third suspect, we have contacts. Until we get communication from the principal, mpaka utapata communications kutoka mkubwa ya shule, he is in charge of the school, you will be going home. Amanyĩw'a ala angĩ nao malasimĩka kũthi mĩsyĩnĩ kwa ĩlungu yĩtesĩwe. Sila ĩngĩ nĩwenda maovisa ma volisi kwĩtĩka kwa mĩtũkĩ ĩla makwata livoti kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya mbanga. Eweta kana nĩmaseleiwe mũno masaanĩ ma wĩoo nginya amanyĩw'a mesa ũkwata mwanya wa kũvĩvya nyũmba syoo sya ũkoma. Polisi makuie ĩsaa 1 na nusu kana masaa 2 maitwavika vaa, na teka mavikie vaa in time, ona masimamoto, no ĩmbwa damage ĩla yĩvo yĩmbwa yĩ ninangi. Kwoou silikalĩ ĩthũkũme collectively, wĩthĩe kĩndũ kya happen, weetwa nĩ mwalimũ, ĩmwe wĩ mũsikalĩ wa polisi, nũũsemba, ĩmwe wĩ zimamoto, nũũsemba, wĩthĩe itwa arrest maũndũ aa. Nũndũ twamũetee syana sitũ, tũ expect syana sitũ syĩkale nesa mpaka ĩla tũkasyĩsya. Na ndikũlya Kangundo kĩsomo kĩthĩlwe kĩ nthĩ. Na twĩna thĩna, twĩna ma officials ũw'o wa w'o mateũthũkũma. Ta sub-county director wa Kangundo, nyie mwene nĩnamũkũnĩie simũ matukũ 13 mwai ũũ, ndimwĩa ngwenda tũkomane nũndũ sukulu witũ wĩ nthĩ vyũ. Na ndaaĩsa ũnzũngĩa, ndaaĩsa tũkomane tũmanye ũndũ tũkũea ngewa ta asyai. Kwoou no nginya athũkũmi nao ma silikalĩ mamanye ũndũ meũmanage kĩsomo kya Kangundo. Matũngũlũ yeekaa tene nesa, na thĩna wa Matũngũlũ no ũndũ wa indiscipline. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto yu asya kana aendeeye na kwĩkĩa kĩthito kũsinda ũnyuvani wa mwaka wa 2027 na mbee wa kula milioni 2 kana 3 kwĩsĩla ngwatanĩo yake na kyama kya ODM. Aineena ũmbanonĩ wa nzama nene ya kyama kyake kya UDA, President Ruto nĩwaweta kana kyama kĩĩ nĩkĩendeeye na kwĩkinyĩa kwongela ũtalo wa aatĩĩi makyo vamwe na kũkwatany'a nthĩ ya Kenya kwĩsĩla silikalĩ ya ngwatanĩo. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Harambee! Aineena kavindanĩ kala weetha aikomana na nzama nene ya kyama kya UDA kĩla nĩwe ũtongoesye, President Ruto nĩwaelesya mũĩkĩĩo wake wa kana ena wĩkwatyo mũnene wa ũsakũani wũkĩte, maketha maisinda na kĩwango kĩ ĩũlũ kwa avĩngani moo kya kuma milioni 2 kũthi milioni 3, ĩtina wa kwĩtha mena ĩvango ya ũkwatana vamwe na kyama kya ODM kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe yĩna vinya. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. We have what it takes, not just to win the next election, but to win it resoundingly so that we can drive our transformation agenda into the future. And not just into the future, into the next generation. We need a political strategy to win the next election and to consolidate the gains we are making in our scorecard and to be able to implement our plan going into the future. Kavindanĩ kau, President nĩwatũmĩie ĩvuso yĩu kũkathĩĩa ngwatanĩo yoo na kyama kya ODM ĩla mamĩtaa broad based. Aiweta ĩĩ tayo nzĩa ya ũkwatany'a Akenya na kũete maendeeo. As you are aware, we have also, as we talk today, we have a broad-based government arrangement. Si ni kweli? Tulikuwa na matatizo, makelele, fujo, maandamano. Tukasema, in every challenge, there is a silver lining. And there is an opportunity if you look carefully. So in that challenge that we were undergoing, instead of focusing on the challenge, we decided to create an opportunity out of it. Today we have a broad-based government with our friends, the ODM party, and we have agreed that this broad-based has worked. Has it worked or has it not? And it is said, if it is working, don't fix it. President ĩngĩ nĩwaumbũla kana Akenya nĩmeĩtha mainewa mwanya wa mbee kũĩkĩĩthya nĩmakonw'a nthĩnĩ wa ũthooi wa kambuni ya Kenya Pipeline nĩ kenda kũĩkĩĩthya mena wasya woo nthĩnĩ wa ũthoosya ũũ. As Kenyans, we have an opportunity to buy shares in Kenya Pipeline. Each and every one of us here, we have an opportunity to buy shares in Kenya Pipeline. Kenya Pipeline is not going to go away from Kenya. It's only that we will raise the money and let Kenyans own. It is part of democratizing ownership. Joseph Kithengi, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Ũla waĩ minista silikalĩnĩ mbĩtu na kwa oyu mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i, nĩwaumanĩa vanene nduuthĩ ila ikũsĩĩwe kwĩo kanisanĩ wa Waitima ACK kũya Othaya, kaunti ya Nyeri, na vala mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua na athaithi maneekĩiwe nzeve ya kumya methoi na mwĩkanĩsyo wa isasi wa kũsĩĩwa. Matiang'i eweta kana vai mũtongoi o na ũmwe waĩlĩte kũnyamaaw'a o na ethĩwa nĩ wa ngalĩko yĩva ya kĩũteti, na kana maovisa ma volisi kũtũmĩa vinya nĩkũendee na kũete mũisyo kwa mũuo wa nthĩ ya Kenya. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineena, Doctor Fred Matiang'i nĩwaumanĩa kwa vanene mũtuo wa maovisa ma silikalĩ kũtũmĩa vinya kũkita atongoi ma kĩsiasa, na mũno ngalĩkonĩ ya ũlei, ayumanĩa kĩko kya kũvithũkĩwa kwa ĩkanisa vala mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ũnavikĩte ũthaithinĩ ngalĩko sya Nyeri mũthenyanĩ wa ĩyoo. What happened yesterday in Othaya, Nyeri is very shameful, honestly. It's unthinkable that young kids who woke up in the morning to go to Sunday school would be tear gassed in the manner in which they were tear gassed without cause. There is no crime they had committed. They were not in the wrong place. They were in the place they wanted to be in at that particular time. The poor old women running around, you know, away from tear gas and harassment is very, very shameful. And I've often said, you know, for our political leaders, don't listen so much to the words they tell you, especially the ones in government. Listen, look at their actions. Because how would a confident government do that? Because a government that's confident and has no problem with its population, with its people, why would they allow that kind of thing to happen? Okay, fine. Now, with tremendous respect, and I am happy myself that the senior leaders of government, including His Excellency the Deputy President, whom I have a lot of respect for, and the Minister for Interior, have said, agree with us that what happened is shameful and it's something that ought not to happen. Now, let's move to action. Let's see whether action will be taken and so on, because that is what is going to tell us the sincerity or genuineness of this. Let's see what's going on. Matiang'i nĩwaendeea na mbee kũkũlya maovisa ma silikalĩ mũvĩanĩ wa ũseseei kũeka kũtũmĩka naĩ nĩ silikalĩ kũthi ũtee na mĩao ya nthĩ, aimenda kũnenga ndaĩa ene nthĩ ma Kenya. Tena ndio mimi nawashauri hawa ndugu zangu viongozi walio katika vitengo vya usalama, usikubali kutumiwa kubeba uchafu wa watu na mipango ambayo inakuharibia wewe mwenyewe sifa kwanza. Inaharibu nchi yako. Na wakati mwingine ikiendelea namna hii, ikifika mahali hata unaweza kushtakiwa wewe mwenyewe na hayo maneno, na wewe huna haja na hayo maneno. Wewe unataka kutumikia nchi yako, umalize kazi yako, ustaafu vizuri, uende nyumbani. Na kwa heshima kubwa sana kwa wale viongozi wetu wako kwa serikali, tafadhali tuheshimu akili na uwezo wa wananchi tunaowaongoza. Kavindanĩ kau, Matiang'i ewasya kana atongoi anene vaa Kenya nĩmaanĩwe kwĩthĩwa na ũseseei mwaĩlu, ĩndĩ ti kũvithũkĩwa kavindanĩ kala me mbũmbanonĩ sya wanda. A leader, a national leader of Gachagua's stature, when they move to a particular place and they're going to have a function in a particular place, the county security team knows. The National Intelligence Service officers in that area knew that there was going to be a meeting that day. How can you tell me that they did not know there was a plan to disrupt the meeting? Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Twĩ maũvoonĩ angĩ makonanĩtye na asu nĩ kana atongoi ma ndĩni me mũamba na atetei ma haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene kũvithũkĩwa kwa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ ka ũthaithi kanisanĩ ũmwe kũya Othaya kauntinĩ ya Nyeri. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmatũla mũtĩ vanene mũvea wa volisi kũtũmĩka kũtwaĩĩsya syĩko sya mũthemba ũũ na kũtĩsya atongoi ala mateũmĩkwata silikalĩ mbau. Angelina Musee ena maũvoo. Atongoi aa ma kĩndĩni me mũamba na makundi ma kũkitĩa haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmaumanĩe vanene kĩko kĩĩ kya mũthenyanĩ wa ĩyoo kanisanĩ wa ACK Othaya kauntinĩ ya Nyeri, vala maovisaa ma volisi manavalanisye ũthaithi kwa kwĩkya nzeve ya tear gas kavindanĩ kala ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũnavikĩte kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kũtwaĩĩsya ũthaithi. Tunataka kuona action. Tunataka kuona action, na wale wote walioathirika jana warekodi statement pia, wasiongee tu alafu itoke. Tunataka warekodi statement, tutajua wazi mambo ya criminal haina limitation. One day, one time, somebody atakuwa responsible na tutaona matokeo. Kwa hivyo wasife moyo, na sisi tuko nao, na tunataka wale waliohusika wote wachukuliwe hatua za kisheria. We are really disappointed with such kind of acts, and we are yet to see how best the government is going to handle this case, because this is a clear case of impunity na watu kutumia nguvu za kimabavu, kutumia vitengo tofauti tofauti na taasisi tofauti tofauti vibaya na kuweza kujeruhi innocent souls like women and youth. Nĩmawete kana ũũ ti waĩlu na kana ivathũkany'o sya atongoi maũndũnĩ meũkonea ũteti iyaĩlĩte ũlikĩlĩĩlw'a makanisanĩ na nyũmbanĩ sya ũthaithi kana kwĩ ene nthĩ mate na mavĩtyo. Msikiti au nyumba nyingine za ibada, eneo zote za kila, yani, makundi, lazima lipawe heshima yake, watu wasivuruge na kuharibu mambo ya ibada. Twaomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote. Twaomba serikali isijaribu kuvuruga au kuharibu na kuwatoa fikra watu ambao wamekuja kuabudu Mungu na wamekuja wataka amani, Mungu alete amani katika ulimwengu, wawe wao watafanya vitendo ambavyo kwamba havistahiki katika ubinadamu, havistahiki katika, yani, ibada, bali ni laana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yu nĩmakũlya maovisaa ma ũsesei maikaetĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũtwaĩsya syĩko itaĩlĩte, vala yu makũlya nyũmba sya ũthaithi ivikĩĩe kũnengwa ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Kwa hiyo hatutaki ifikie tena 2027 tuone haya ikija. Tunataka yakome. Ndio tunamwomba rais wetu Ruto, ambaye tumemchagua sisi Wakenya, tumempa kura, angalie hili jambo. Na kama kuna mtu anajitwalia hizo mileage kusema kwamba atapata nafasi hiyo, tunakataa kama Wakenya. Na hatutaki kuona hata Mkenya mmoja amedhurika ama amepoteza maisha. Murkomen has failed, the Inspector General of Police has failed, and the area OCS where the yesterday's incident at Othaya took place failed. Ours is simple. If you cannot do your job, then vacate the offices and let those who can do that job better do it. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ovisi wa mwĩki wa masavu ma silikalĩ nĩwoloota mavũthi nthĩnĩ wa wosany'a wa ilovia kambunĩnĩ wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Kitui Water and Sanitation nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2024, 2025, nthĩnĩ wa kĩkalo katĩ wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko nthĩnĩ wa inandũ syĩ mwanya na ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe. Mwĩki wa masavu ma silikalĩ nĩwaumbũla kana mbee wa silingi milioni 166 iitonya kũmanyĩkana vala siĩ. Mwaka Mweũ ena ilivoti. Kwa kĩla kĩoneka ta ũleelu wa ũthũkũmi kauntinĩ ya Kitui na mũno mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, ovisi wa wĩki wa masavu ma silikalĩ nĩwaumbũla kana kambuni sya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kauntinĩ ĩno ya Kitui, na ila nĩ Kitui Water and Sanitation, ũndũ ũmwe na kambuni wa Kĩambere Mwingĩ Water and Sanitation, nĩsyaĩtye mbee wa silingi milioni 200 ila ũũngamĩi wa kambuni ithi ũtatonya kũelesya vala silikĩte. Kĩĩ kyaumbũka kavindanĩ kala ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, wavika mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti nthĩnĩ wa inandũ syĩ mwanya. The statement of financial position reflects trade and other receivables balance of Kenya shillings 204,117,402 as disclosed in note 18 to the financial statements. Included in the balance are receivables totaling Kenya shillings 166,15,837, which have been outstanding for more than 120 days. Management did not provide measures put in place to recover the long outstanding receivables. Kavindanĩ kau, ũtongoi wa kambuni ya Kitui Water and Sanitation nĩweethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya nĩkĩ mũla wanengetwe kandalasi ya kwaka silanga wa Ĩlimũkũyũ waĩviwe ilovia syonthe milioni 86, ĩndĩ aemwa kũminũkĩlya silanga ũũ. Irregular payment stroke delay in construction of Ilmukuyu Dam and water supply project phase 2. This amount was, the contractor was fully paid and the project was 70% complete. As previously reported, the company entered into a contract agreement with a firm on 8th December 2023 for the proposed construction of Ilimukuyu Dam and Water Supply Project Phase 2 at a contract sum of Kenya shillings 86,165,830. Of supporting documents and progress reports revealed that the contractor had been paid the full amount while the project was 70% complete. As at the time of audit in October 2025, the project had stalled after payment of the full amount. Ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui, Julius Malombe, aiweta kana silikalĩ yake nĩkũvatha ilovia mbeange nthĩnĩ wa mbajeti ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2026/27, kwĩkĩĩthya kana silanga ũũ nĩwaminũkĩlw'a. For completion, I would put it by the end of next financial year. Why am I saying that? It's because we have to provide money during this financial year, particularly during supplementary budget 2, to try to complete the dam. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ. President William Ruto easya kana akasinda kula sya mwaka tũendete na mbee wa milioni 2 kana 3 kwa ũla ũketha amũatĩĩte. We naku wĩasya ata? Ve mũndũ ũkwasya ũsu no woni wake, ota ndoto mũthenya eteele mwene nthĩ nĩwe ũsũngĩo akasaanĩw'a mũno ũsakũani wa 2027. Doctor Kalonzo nĩwe ũkasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ na kura mbee wa milioni 5. Eneena kinyume, asyĩtawa Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlũngũ. Ũngĩ akasya, vaa ndikwona aikwata kura ndawetete nĩw'o ũũ, na ĩndĩ nũseo ũkatũnenga masyĩtwa maku na vala ũendeeye na kũtwĩloela ũĩ, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũiminũkĩlya vilingi wa maũvoo kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩthya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ Kyavaita ũitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o Wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee kilinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matuu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũtwai ũmwe wa bodaboda nũendeeye kũkitĩa thayũ wake sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ ĩtina wake kũkwata maũmĩsye mai mũno akũnwa kĩtutumo nĩ ene nthĩ ala mamũkitanĩisye na anyanyae ala masembie maĩa mũmbĩnĩ maitũla nduka sokonĩ wa kwa Mwau ũla wĩ ũtee wa lelũ mũnene wa Masakũ kũthi Wote. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mateleva ma mota vaa Masakũ, Allan Mũsembi, nĩ kana atwai aa ma mota makitanĩiw'e maendee kũtũla nduka ĩsu vala asu angĩ mavonokie masemba, nake ũũ eekĩwa mbĩnĩ na kũvũwa mũno nĩ ene nthĩ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mwene kĩvĩla Allan Mũsembi ndaneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na nzama nzaũ ĩla ĩnasakũiwe. Nĩwaelesya kana mwanake ũsu akitanĩiwe ĩvindanĩ ĩla ĩendee na kũng'ea nduka vala wakũnwa kĩtutumo vate kya ũvevethw'a na mota yake yavĩvw'a ateo etaanwa nĩ volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Konza. Nĩngũnĩiwe simũ namanyĩthw'a kana ve na ũng'ei waendeea kĩsionĩ kya kwa Mwau lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi ngalĩko sya Wote, o vala nzangili ila iũwetekanaa ta syĩ na kamota ilĩ isembie, na ũmwe ũla ene mota akwatwa, na mwanyanĩ ũsu nũtutumiwe, o na avũthwa mwaki, avĩvw'a, na nĩwokoiwe nĩ asikalĩ ma kĩtuo kya Konza, o vala wetiwe sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ Level 5. O ĩvindanĩ yĩu, nĩwaendeea na ũthingĩla kana mayĩsa kwĩtĩkĩla mĩtuo ta ĩsu ĩendee na ũtwaĩw'a ndakanĩ atwai ma bodaboda, ũndũ ũmwe na ing'ei ila syĩthĩĩtwe syĩkwatĩanĩa na atwai asu kũya malĩ matũmĩĩte bodaboda. Kĩla ndonya ũneena, ũũ wa bodaboda nĩ wĩa. Na nĩ nzama nzaũ, no ũmũnthĩ twasama ũsami wa mbee. Na kĩla tũũneenea mũno nĩ ũima na ũsalama wa mũndũ wa bodaboda vamwe na mũkua na andũ ala matwĩthyũlũlũkĩte. Tũyĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe kũtũmĩa mota kũlika ũng'einĩ nayo. Ĩnaatĩĩe o kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ namanya kana o na Katũmanĩ Primary, wiio nũnakũiwe, fence nĩnakũiwe na andũ manĩ na bodaboda. Namanya o na Katũmanĩ, kwa Mwau ve kĩlavu kĩnakuiwe ũkĩ o na bodaboda. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ yu tĩkwambĩanĩa kyo. Na we ũkũna wĩa na mota, we ũkenga mũndũ wa mota, kana wĩw'a na mũndũ wa mota mũkoya na mota. Nũndũ ithyĩ ethai tĩ ũthũkũma, tĩsĩ kĩnyuĩ mũtenda ũthũkũma. Ũũ ũĩka ĩvinda ĩla waendeea na ũthingĩla kana nzama ĩno nĩyendee na kũatĩanĩa na syĩko mbingĩ sya ũng'ei wa mota ũla wĩthĩĩtwe nũtwaĩw'a. Ndaweta kana ve kĩko kĩmwe kya ũng'ei wa mota nakyo kĩtwaĩw'e kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, na vala maovisaa ma volisi maendee na kwĩka ũkunĩkĩli. Kala kangĩ ndonya kũneena na ndiumya ũkany'o nĩ kwa andũ ala me na tabia ya kũthea ngalĩko ĩno ya Kariobangi vandũ vetawa Nesa Nesa. Mũndũ wa bodaboda ekilye iliko aile kyoka mota vu, labda enda ũkunda o kasoda kake kana kũya kasama kake, ũyumala ũyĩthĩa mota yathi. Ũtukũ kwa mũkĩa ũmũnthĩ ve mota yoywa vau. Na twĩthĩtwe twĩna makũlyo pia ona mwene kĩlavu kĩu tũmũkũlya ekie CCTV, nũndũ mota mbingĩ syũngamaw'a vu mokĩte for lunch, na tũitonya kũete mbesa na tũyũyĩwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Komishona mũnene wa mayela vaa Kenya, Patrick Karundu, kwĩ ũmũnthĩ nĩwamũthokea ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, na vala kwa vamwe meetĩkĩlana kũthĩnĩkĩa mathĩna kĩvathũkany'o ala mekũmbĩlĩte mayela ma Makueni ta ũnyivu wa kĩw'ũ. Ngavana Mutula nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkwĩnza ndovoi nthĩnĩ wa yela ĩnene ya Makueni, vala naw'o mũvea ũũ wa mayela wathana kũkwatĩa kana kũkwatana na kaunti ĩĩ nthĩnĩ wa maũvundĩsyo ma kĩũvundi kwa avungwa. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Komishona wa mũvea wa kũtũngĩa mĩtuo wa Kenya Prison Service, General Patrick Karundu, anena nĩwaweta kwĩanana na ũtalo wa avungwa ala me namo, kĩw'ũ kĩla methaa nakyo kĩthaa kĩ kya kwĩana ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũimanenga ĩvinda yũmũ. The challenge of water in these particular institutions within this county is quite a lot. Thankfully, the water and sewerage company here has really supported them. Yes, they have piped water, but time and again, there is at times when it is reported there is a rationing. Vaa ĩkaĩla Gavana Mutula Kilonzo Junior kũmekĩa budget yĩ mwanya ya kũmenzĩa kĩthima kya kũĩkĩĩthya kĩw'ũ nĩkyeethĩwa vo kĩla ĩvinda. Sometimes, because you understand how the government works, we make every effort to ensure that we pay the water bills. But there are times that we have a pending bill, but government being what it is, you are guaranteed that the bills will always be paid. Always. So therefore, I want to appeal that even when the OICs do not have an AIE to pay, please do not suspend water supply to sink a borehole at Makueni main prisons. Our request, Your Excellency, is that you also budget for the equipping of the same. If it could be solarized, I think it will cut cost on, we are going clean energy, therefore it would cut cost on use of KPLC power. That will be a backup, but solar shall be the main source of power to pump water from the borehole. Aitĩkĩlana na wendekethyo, Gavana Mutula nĩwaweta nthĩnĩ wa mũvango ũngĩ wĩ mwanya ũla ũendee kũnyaĩĩkya kĩw'ũ mũsyĩnĩ wa Wote. Vena pipe ũnengelelwe mũvea ũũ wa Kenya Prison Service kavindanĩ ka kwaa kĩw'ũ nginya kĩmanyĩsyonĩ kya Makueni University kĩla kĩkwambĩĩsya mweinĩ wa kenda mwakanĩ ũũ. In the new program for Kaiti 3. Kaiti 3. The Kaiti 3, I want to see where the pipeline is, because the main water tanks that supply the town with water are actually just above the prisons, ndio? Can have a dedicated line as you come down to the town, ipitie kwa prison. Could you please check on that? We have a program with Tana Athi on that. So even with the borehole, we have had a bigger plan to ensure that you have enough water. You can count on our support. Thank you. Once the borehole is done and we see the yield, it will determine the next agenda. We have a university coming up, and it was gazetted by the president last year. So we're expecting 1,300 students, yes, in the month of September. The judiciary is not too far away from here. It's across. So we support all institutions within the town. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na mathaũnĩ nĩ kana kaunti ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyambĩlĩlya ligi ya aka, ligi ĩla, kana ligi ya aka kaunti ya Masakũ yũka kavindanĩ ka gavana wa kaunti ĩĩ, Mwandu Wavinya Ndeti, wathanie kwaĩlya na kũkwata mbau inengo sya aka. Timu 16 syĩthĩwa na ĩvuso kũthaũka liginĩ kuma ilionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ, kĩndũ kĩla kĩĩthĩwa kĩinenga aka ĩvuso ya kũea inengo syoo maũndũnĩ ma mathaũ. Rockefeller nũkũelesya. Kũkwata inengo sya kaunti ya Masakũ kw'oko kwaĩ woni mũnene wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na vala woni ũsu weanĩie na wookĩlya aingĩ nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ. Ũmũnthĩ, kaunti ya Masakũ nĩyosa ĩtambya yeũ kwaĩlangya mathaũ nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ, ĩtina wa kaunti ya Masakũ ĩ ngwatanĩo na nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya, FKF, ngavana ya Masakũ kwambĩlĩlya lingi ya aka kauntinĩ ĩĩ. My name is Onesmus Ituo, Director, Youth and Sports, Machakos. Today we have launched Machakos Women League together with FKF in collaboration with Machakos County, and we have seen girls, they are doing good job. The potentials have been unlocked from the ward level, and this has been brought by the Mega Governors Cup, which we have been doing since 2022, and it seems it has brought the football of Machakos ladies to be in another level. So we are happy, at least we have seen the league has started, and now we are looking forward to continue supporting the FKF so that we can make it become more vibrant. And we encourage all the ladies in Machakos County and the whole of Ukambani wajitokeze kwa wingi sana tuweze kucheza ball, tusibebe ball. And our governor, the Excellency Governor Wavinya, she is very much encouraging on this matter. So wasichana wajitokeze kabisa, mpira ichezwe, and Machakos County is in support. Kwa majina ni Christine Mutheu, FKF Women Rep, Machakos County. Siku hii ya leo niko na furaha sana kuwa nimelaunch ligi yangu ya wasichana ambayo iko na timu 14 tayari zenye ziko ready kuanza ligi na inashika kila part ya Machakos County. Hii ligi yetu tunacheza round robin, which tunapumzika weekend moja, tunaenda weekend, tunapumzika weekend mbili, tunaenda hiyo weekend ingine ya tatu. So per month tunacheza weekend mbili. Tuko na wasichana kadhaa, like sasa hii the previous Governors Cup tulisportiwa wasichana wanne, saa hii wako camp ya National League, National Under 20. Kwambĩlĩĩlw'a kwa lingi kwĩũka kavindanĩ kala ngavana Wavinya Ndeti wathanĩte kũkwata mbau mũvĩla wa aka na eĩtu kwaĩlangya inengo syoo. Wathani ũla Mwandũ Wavinya Ndeti wathanie kavindanĩ ka mathaũ ma final ma kĩkombe kya Ngavana Wavinya Cup, kombe kĩla kyeetae vamwe timũ kĩvathũkany'o kuma ilio mbungenĩ syonthe sya kaunti ya Masakũ. Yu lingi ĩĩ ya aka kauntinĩ ya Masakũ ĩkaetae vamwe timũ 16 kuma kauntinĩ ya Masakũ. Imefanya ikainuka ni Governor's Cup. Saa hii tumefanya season ya tatu, ndio tumepata hata hizo base za wasichana na nini. Saa hii already tuko na team 16 ambayo kwamba tunaanza 31st ligi yao. Lingi ĩĩ ĩkwatĩwa kũete ĩvyũvĩ ĩnene nthĩnĩ wa mũvĩla wa maaũ na kũea inengo sya aka na kũmombaũmba ũndũ vaĩle maũndũnĩ makonanĩtye na mathaũ. Na ĩndĩ tũiminũkĩlĩlya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, President William Ruto easya kana akeethĩwa atongoesye kuranĩ sya mwaka tũendete na mbee wa kura milioni 2 kana 3 kwa ũla ũketha amũatĩĩte. We naku easya ata maũtũmani elĩ? Ve mũndũ ũkwasya Ruto akasinda kwakya nũndũ akakita kũya nĩ Mwongela Kalondunĩ. Na ĩndĩ wa mũthya akasya Ruto eona andũ nĩ atumanu mayene kĩla ũtwaĩĩsye nĩ Titus Mwongela Makueni wa Tema. Na ĩndĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku o ũndũ ũmwe na ũkwatĩanĩ naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalela maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.